Baengh orn taux mbuo zuangx muoz-doic. Laengz zingh mv dauh gorx heuc Bienh Saeng Mingh yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung fungx duqv video daaih bun yie. Mv norm video naaiv ziux daaih gorngv taux mbuo nyei Bienh Hungh lingh miuc yiem naaiv Laauh Guoqv deic-bung. Mbuo muoz-doic yiem go fatv lomh nzoih zipv mangc oc. Naaiv se Bienh Hungh singx diex, Bienh Hungh singx maac wuov oc. Ziux deix naaiv bun meih mangc. Naaiv nyutc daix lingh hungh caux jienv luv guon orqc. Deix naaiv, naaiv fuqv-hei zeiv muic caux jienv faam-gorx faam-dorc. Deix naaiv faam-cing buo muoz yiem naaiv Bienh Hungh lingh miuc wuov naaiv. Ziux deix naaiv miuc-biauv bun meih mangc. Jangx nyei oc. O, naaiv miuc hoqc zoux ziangx daaih, mv gaengh bouh faaux. Njang hnoi mbuo mienh nyei 17 zingh maanc bouh faaux, 11 hlaax 17. Deix naaiv ziux deix dien bun meih mangc. Ziux deix naaiv ninh mbuo buov hung nyei dorngx, hungh louh. Naaiv nongc ndiangx zoux daaih. Ninh mbuo buov hung nyei dorngx. Naaiv ninh se i norm orqc. Mv bung maaih yietc norm. Naaiv mv bung maaih yietc norm. Miuc-biauv yiem wuov jiex. Jiex deix naaiv. O, jiex camv nyei. Muoz. Douz-liuh, mbuo mienh muoz mangc, zouv lai zouv hnaangx nyei dorngx, mbenc nyanc mbenc hopv nyei dorngx naaiv. Dorngx bueix naaiv nor. Daaih Bienh Hungh lingh miuc naaiv, dorngx zouv nyanc zouv hopv naaiv. O. 11 hlaax, mbuo fin-jaa daaih ceqv wuom. Mbuo souv saa naaiv mbaih i bung loz, saa naaiv mbaih i bung loz. Mborqv duqv nyei saah? Duqv nyei lorqc. Duqv nyei lorqc, duqv nyei lorqc. กำลังเตรียมโป่งหมิ่วฟ้าว กำลังโป่งหมิ่วoc, mienh muoz. 11 hlaax, 17 hnoi bieqc lungh maanc muangx, ndaamv muonz jiex loh. Ndaamv muonz jiex. Yiem ประเทศลาว Namh Dorngh laangz, Bienh Hungh lingh miuc, mienh muoz ga'naaiv. Deix naaiv ninh mbuo m'sieqv dorn bouh. Naaiv ninh mbuo bouh miuc faaux, miuc-biauv ninh mbuo. Mv deix naaiv ninh mbuo กำลัง njiec daaih bouh รอบสอง กำลัง njiec daaih bouh da'nyeic nzunc. Hnamv nyei oc. Naaiv ninh mbuo njiec daaih bouh da'nyeic nzunc. Zungv njiec nzengc mbuo naaiv. Bouh miuc faaux nzoih, zueiz weic nzoih. Fin-jaa ninh mbuo dorh jienv zoux. Liuz naaiv Bienh Hungh singx diex. Naaiv Bienh Hungh singx diex. Ninh nyei ong-daa dongh mv bung naaiv. Ninh nyei ong-daa dongh naaiv. Zungv fingx njiec naaiv bun mbuo mangc. Heuc wuov mienh muoz ziux daaih naaiv bun mbuo mangc. Gan ninh mbuo fioux miuc nyei mienh. 11 hlaax 17 hnoi, bouh miuc faaux nzoih, zueiz weic nzoih liuz, ziux daaih naaiv bun mbuo mangc. Mbuo mienh yiem gormx lungh ndiev siou fim naaic hnangv naaiv mienh muoz. Naaiv ninh mbuo Taiv-Guoqv Liaauc-Ging nyei mienh, yiem Janx-Taiv deic-bung. Naaiv ninh mbuo bouh miuc faaux nzoih, 11 hlaax, 17 wuov hnoi, Bienh Hungh lingh miuc hnangv naaiv, bouh miuc faaux nzoih nzengc hnangv naaiv nor mienh muoz. Naaiv bun mbuo mangc oc, heuc wuov yaac hoz, nzueic hoz njiemv njiemv nyei hnangv naaiv. Heuc mienh muoz. Naaiv mienh muoz, ih hnoi naaiv ziux daaih naaiv Bienh Hungh lingh miuc bun mbuo mangc. Cietv zieqv cietv fing mbuo loz-hnoi yiem gu'nguaaic lungh zaangc oc, nor gorngv heuc cietv zieqv wuov, siec muoz-sieqv wuov, fin-jaa yiem gu'nguaaic lungh wuov, faam-cing daic doqc mbuo, mbuo muoz wuov. Ih hnoi naaiv gapv daaih naaiv bun mbuo yietc zungv mienh muoz mangc. Bung naaiv ninh mbuo nyei hungh louh. Bung naaiv ninh mbuo nyei hungh louh. Bung naaiv ninh mbuo nyei fin-jaa njaangh mienh muoz. Bung naaiv ninh mbuo nyei douz-liuh. Bung naaiv ninh mbuo nyei sipv mienv liuh. Naaiv ninh mbuo sipv mienv nyei dorngx. Naaiv ninh mbuo Bienh Hungh lingh miuc nyei biauv, miuc-biauv. Naaiv ninh mbuo nyei ziouc hungh douz singx nda'maauh. Aapv daaih naaiv bun mienh muoz mangc duqv daaih wuov deix. Naaiv ninh mbuo zuangx lingh zuangx singx nyei dorngx. Ninh mbuo daaih fiou fim nyei mienh hnangv naaiv nor. Taux naaiv daaih fiou naaiv gu'nyuoz. O, naaiv ninh mbuo wuov diu miuc nyei mienh oc. Dongh dauh naaiv, diu miuc nyei mienh hnangv naaiv. Janx fingx, Janx-Taiv fingx, zoux mv buoqv naaiv oc. Zaangc mienh, dongh dauh naaiv oc, zien zaangc mienh. Liuz, ziux daaih naaiv bun mbuo mangc. Gorngv wuov duqv daaih wuov deix 7 hlaax, mbuo mienh gorngv 11 hlaax oc. 11 hlaax naaiv 17 hnoi nor bouh miuc faaux nzoih naaic hnangv naaiv. Mienh muoz, buo naaiv. Ziux daaih naaiv bun mbuo mangc. Kuaaiv ndin bu saqc mbuo ga'maaih nzoih nzengc. Ziux daaih naaiv bun mienh muoz mangc oc. O, diev deix oc. Daaih naaiv bun mbuo mangc. Mienh muoz, guaaic daaih naaiv cietv zieqv mbuo. Naaiv Bienh Hungh lingh miuc aqv, mienh muoz. Ziepc singx zueiz jienv mbaih mbaih naaiv. O, ziex naaiv bun mbuo mangc. Zungv ziux njiec nzengc mbuo naaiv, mienh muoz. Daaih fiou fim nyei mienh, gu'nyuoz miuc hlopv ninh mbuo yietc zungv tengx jienv cen. Taiv-Guoqv mbuo Iu-Mienh, Laauv Guoqv mbuo Iu-Mienh deix naaiv tengx jienv doic. Joux naaiv miuc naaiv nor, mienh muoz. Deix naaiv mangc, mangc deix naaiv mangc. O, yiem haaix norm จังหวัด? O, mangc deix naaiv mienh muoz. Taiv-Guoqv mbuo Iu-Mienh naaiv naaic, ninh mbuo gengh jienh oc, daaih fiou fim nyei naaiv Bienh Hungh. Gorngv mbuo buatc liuz zuqc zuotc jienv hnangv deix naaiv, ninh mbuo gengh se maaih ziex baan ngaan ninh mbuo daaih nzengc oc, mv baac naaiv. Mangc gaax ninh mbuo naaiv, se naaiv zinh buic mienh oc naaiv. Zinh buic mienh, maaih nuotv lunx caux jienv diex dauh mangc gaax naaiv. Se haic mienh muoz, zuqc zuotc nyungc hnangv naaiv nor, fiou fim Bienh Hungh lingh miuc. Saang. O, ninh mbuo daaih nyei mienh, fiou fim hnangv naaiv nor. Naaiv yiem muoqc miuc-biauv mangc njiec buov hung nyei dorngx. Saam. มาเฮ็ดวัดที่วัดนี้ก็เกือบ 2 ปีแล้ว ถ้ารวมกับเดือนเก่า มาสร้างวัด Iu-Mienh ได้จักอย่าง ที่บันไดมังกร เป็นรูปปั้นชนเผ่า แล้วก็กับน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็แกะสลักองค์เทพ โอ้ หลายอย่างเนาะ ถือว่านั่นนะ mbuo zaangc mienh yiem Janx-Taiv Janx-North na, mbuo daaih ceix naaiv mbuo Bienh Hungh lingh miuc naaiv, mbuo zoux maaih mv deix paqv naaiv orqc. Liuz gorqv maaih ndau wuov, maengx wuov fin-jaa njaangh gorqv ninh mbuo zoux orqc, caux jienv maengx jiou hungh orqc, hungh daqv tei gorqv ninh mbuo zoux. Ih zanc naaiv nqaapv deix naaiv bun mbuo mienh muoz mangc, ninh mbuo zaangc mienh naaiv hnangv naaiv. Yietc zungv ziux njiec naaiv bun mbuo mangc zaangc mienh hnangv naaiv oc. Ninh mbuo zaangc mienh naaiv se Taiv Guoqv, Janx-Taiv orqc, ninh mbuo daaih tengx diu miuc naaiv. Daauh sutv wuov Laau orqc, zaangc mienh longc Laau tengx zoux. Da'nyeic sutv naaiv Taiv Guoqv Janx tengx zoux. Liuz ih hnoi yietc zungv diu njiec nzengc mbuoqc naaiv bun mienh muoz doic mangc yiem naaiv deic-bung lungh ndiev ziouc dingh benx ประวัติศาสตร์ benx ตำนาน lauh mingh จะเป็นตำนาน orqc. Ih zanc benx ประวัติศาสตร์ mv gaengh lauh aqv. ปัจจุบัน naaiv benx mbuo mienh ceix haaix nyungc duqv buatc haaix nyungc orqc. Yietc zungv ziux njiec nzengc mbuoqc naaiv mienh muoz. Ziux deix ninh mbuo naaiv Taiv Guoqv daaih fiou naaiv miuc. Ih hnoi naaiv baengh orn.